bhí Íosa 8 lá d'aois, tóg Mura agus Jósef go Jerusalem go dtí an teampall chun buíochas cearta go bháil do dhiad dá leanamh. Nuair a bhí siad sa teampall, tháinig duine cúthú. Seanard ar a bheanam Simeon. Geall dia do Simeon nach joig sé bás go dtí gur eiceigh sé an slánathóir a geall dia do phobal. Bhí Simeon ag fearra amach le fada, ach fear fáinach é. Có lua agus a chunig sé an leanamh Íosa ag Mura agus Jósef, hic sé gur seo an slánathóir a geall dia do phobal. Léim a chrí agus thosaigh sé ag tuairt buíochas do dhia. Dúirt sé, anis a hiarna, is féidir leat a seirbhíseach a thógáil ón domhan seo, mar tá do glór eicithe agam. Dúirt sé le Mura agus Jósef go mbeidh an leanamh mór agus gur déananig Íosa rudaí úntach, ach dúirt sé le Mura, rachaigh clíomh tríd de anam féin, bé tú críomhriste. Bhí sean bhean chomh maith sa teampall, bean ar a bheanam Anna. Bhí si pósta fadó, ach fuair a fearr céile bás nuair a bhí si fós óg. Caisí an am ó sin sa teampall, ag iarraí obair dia a dhéanamh. Nuair a chunig siise an leanamh, thug si buíochas mór do dhia, agus thosaigh si a caint faoi an leanamh a bhí eicithe aici le gach duine ón lá sin. Déanais Mura agus Jósef na padracha a bhí orúnach don am sin, agus nuair a bhí a gach rud déanta acu, d'fhill siad arás ón teampall. An ceathrú rúndíre luchóireach, tórbhairt an linn Íosa. Ar nathair atá ar neamh, go néfar de anam, go dagan do réir, go néfar de thular an talamh mar dhéanta ar neamh. Ornarón léthúil tuair doing inniu agus maith doing ar bhíocha mar a bhahamíd ar bheicúna féin, is nálaigh sin i gathúach sair sin bhil go mén. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir na maná agus is banathe túra do bhrna Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra ar dúran Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra don bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra a bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Séad a bheithe uire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhair dé guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Glór den nathair don bhac don Spirit Naamh. Mar a bhí ar dús mar atá inis is mar a bhés go brát faoi héal na saoil, amen.